Maksud hati orderan terakhir, tapi hujan. Basah nggak ya? Soalnya di seberang sana. Semoga aja nggak lah. Dapat mie setan, antarnya ke Golden City sebelah makam pahlawan. Dan hujan. Hujannya bukan apa ya, bisa dibilang sih gerimis lebat. Nah, setelah habis ini off dulu, lagian juga sudah pergantian jam. Udah basah aja jaket, tapi belum masuk ke dalam. Baru jalan berapa meter. Kalau ini terselesaikan, poin ke-11 dari berapa orderan, coba kalian hitung. Sudah berapa orderan ini tadi? Basah-basahan. Airnya udah masuk ke sepatu. Terasa basah-basah. Kalau jaket bawaan dari Gojek sendiri itu dia parasit tipis. Keuntungannya itu kalau dia lagi basah kayak gini ya, itu keringnya cepet. Kalau kena terik matahari atau dibuat jalan gitu, ya udah nggak hujan umpamanya, terus dipakai buat jalan gitu, dia cepet keringnya. Tapi ya gitu, tipikalnya dia itu panas. Jadi kalau sambil berhenti ya, saya berhenti tidak pakai jaket, tanpa saya pakai riding. Sauna gratis bosku. Tapi ya gitu bagusnya, dia basah gitu ya, ya cepet keringnya. Tapi ya kalau basahnya keringat ya bau cuy. Waduh, ngagetin aja, tiba-tiba tutup kayak gitu. Ngapain juga ditutupin gitu. Oke aja nggak basah ya, kamu taruh sini. Itu si penjaga mesinnya masih pilek aja. Hujan panas mungkin. Belum sembuh-sembuh suaranya. Ratus. Masih ya. Enggak, ya. Ini Pak. Ini juga ya? Iya, semuanya Pak. Terima kasih ya. Iya, sama-sama Pak.
Halo, selamat malam Kak. Ini saya dari Travel Gojek Kak. Iya, Ini pesanannya sudah sesuai aplikasi Kak ya? iya sesuai. Oke, ditunggu Kak ya. Ini posisi Ya, saya di McD Mejen ini. Saya oh, belikan. iya, iya. Makasih ya. Iya, sama-sama. Kirimnya ke Duku Kupang. Belinya di dekatnya Sutos. Kalau ini terselesaikan poin licin cuy, licin cuy, licin, licin, besi cuy. Asem. Langsung gas ke KFC. Ngebles malam-malam, tengah malam hujan. Oke, saya belikan dulu. Ketemu nanti. Anjay, pelan-pelan cuy, jangan kencang-kencang. Oke, lanjut. Anjay, tambah terus. Dah sekalian. Tuh. Ya. Anjir, nyangkut. Tengah malam hujan-hujanan. Jos pokoknya. Oke, mau ketemu di lokasi aja. TKP-nya. Nggak ada tempat neduh cuy. Oh, Sudah di depan. berapa totalnya? 110.500. Oke. Dah, dingin-dingin. Jadi kebelet pipis. Asem lah. Ini orang tahu hujan nggak sih? Aku jangan-jangan nggak ada teduhan ini loh. Kambing. Hujan. Nggak bisa kayaknya. Oke, makasih.
lupa, belum diselesaikan. Ayo muncul, tak matikan kambing lah. Ini apa sih, nutupin aja. Hujan gini masih ada aja goret. Maksudnya apa itu orang yang pesen? Emang mau hujan-hujanan? Dan mungkin video hujan-hujanan ini sebagai penutupan ngebit dari tengah malam sampai pagi, terus habis isya sampai tengah malam lagi, cuma dapat 13 poin, performa 100%. Ini tadi yang hari sekarang sudah ternoda oleh satu orderan goret. Hujan-hujan kayak gini pesan goret. Ini saya udah basah kuyup ini, bawa aja hujan tapi udah terlanjur. Maksud hati mau mematikan aplikasi, malah sudah kemasukan goret duluan. Jal, wes, ojo, aku harus kejaran, ojo, jangan, ojo, aku harus. Astagfirullah, terus watuk kekel ngono. Wong atake banyu ae lho. Jaketku malah dadi abot malian. Dadi jaket kulit iki kalian. Oke. Ketemu di orderan selanjutnya. Cus.